حمایت کن. و ای اسرائیل غاصب، ما به سوی میدان جنگ پرواز می‌کنیم و مرد این میدان ما هستیم. بدان که ملت امام حسین همیشه پیروز میدان است. به یاد همهٔ شهدای مدافع حرم و وطن. الله اکبر، الله اکبر. مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hozrot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu aziya din bóror hóbor, Middle East or kessú hóbor loire cumar óilam. Hámica onorare hoi de endilla Rohingya zubanor mazé hoi de hái inshallah. Toi aziyar hóbor to añára agote sai, iñotte añí Rohingya breaking news onora dikor. Toi iba zara niki follow no goro onora, iyan mara bell asé de, ibare sibile follow goriba. Toi ere onora join ói zai fariba. Onorar mobile data mare save no óibo video igin. Onora odade YouTube ot mare zendilla ere zendilla sor endilla no buzo. Onora download goille zodi download óibo duwa. Faitto bo share goriba, har zonor hase foóñse fan. Inti video ekkanore share goille óibo, hono uggwá group ot mare hinti ba indi yan sibi ore ere dhuki faribo. Te añára hóboror uzu cúru gori. Aziya Israilor sergán zagat mare zobordos kodahaliya 88 bar plot war ziba goijje, híbat mare hundala gori tobai goijje sergán zagat mare. Onora dilot mare ekkana sára cánti laibo. Toi onora saiba. Toi lekin iniyo dode cupaito saiye, cupai no fare duwa. No buzo, video viral ói giyé goi to. Beci cupaiye Israil. Israilor en ekkán zaga nai safe asé de. Beggún safe sára ói giyé goi. Iranor control ot mare Israilor fura. No buzo, zetonot mare maitto sa, hetonot mariyo fare, zetonot mare target goitto sa, hetonot target yo gori fare Irane. Te onora video iba, 7 sakinna video iba saiba, aziyar video in beggún khotornak video di saiba, onora añí kuli no daháir ere, daháile mottor copyright maribo, okkuare channel foijjonto to bon gori felaibo. Te hisabe in guideline or khelaf óibo, aziyar gán beci khotornak video wa. Toi agar ducmone mare dóile Israile de ira Amerikane mare dóile in tuli faribo, in mare hono osubida nai, no buzo. Agar Irane mare dóile in tuli no fare wa. Hamasor nani ói diri, Hamasor bokto mare Hamase sadaranna lussani gore de inore daháile mottor video dok gore hañsa fela. Toi onora video iba saiba 7 saken Israilor hon halot goijje de sergán zagat mare. Iranor misale hon obosta goijje de onora saiba video iba. Video iba ek torofa Hizbullah yo takriban dawa gore de 130 sergán foijjonto óibo hor. Mankaba ta ziba niki giya asé, tank asé wa. Iba Markaba tank riya, tank toba goijje de riya. Ekkana mare tin zonor dore dóille de 17 bar óile zodi hodún gai óibo. Zokom to hámaka óibo wa. Toi Hizbullah yo jong iba mare 1 tarik loi tik cumar óiye de riya, Iranor fáñti. Iyana hoti saicce de 4 dinor deri. Toi aziya jong óiye de 32 din óiye jongor. Toi Hezbollah video ibá mane ki release goijjé de, 1 minit loire 12 second, cóñço cóñço drone, 100 kilometer, 200 kilometer dure dure diriya. Zin niki occupy goijjé, itarar zaga ókkol, Lebanese ókkolor zaga ókkol kobza gorí félaiye, uá nazayes. Toi zaga inor mazé nicana goijjé de, video ibá saiba onora, saile onorattú cánti laibo. Bana 8 kilo asé de uggwá drone riya. No buzó? Hondilla tobahi goijjé de igin, onora video uñrottú lok faiba. Toi video ibá sai mor bainol. Toi ibá óilde Americanor base ot mazé, UAE r mazé asé de Americanor base. Toi Iranor mane ki drone ehón ebbare taza tuille de video ibá, aziya plot war óilde 89 lombor plot war. No buzó, Wave 89. Toi fúañti 100 ballistic missile aziyar uggwá beci maijjé, háliya tobahi lok faiyum de, hondilla tobahi óibo de yián. Kiyólla maijjé de, añí onorar uñrottú hoi aiccí, onora bekkúne video gin saile sini fariba. Te añí ere zanai dir, onorattú confuse no fan, onora ótfa fan hoiyóre añí ere zanai dir, añí video click no gorí di kiyólla, aziyar gin khotornak video hísabe no dahái de añí, copyright maribo. Toi 100, 200 foijjonto rocket estemal goijjé aziyar plot war ot mazé, 100 ballistic missile estemal goijjé, baki cán drone ókkol estemal goijjé, UAE t, Qatar ot, Saudi Arab ot, héndilla mane Kuwait ot, héndilla Iraq ot, Israel ot. Tobahi háliya samme aibo de uá. Onorare incállah hámica dahái di héndilla dahái zaiyum. Toi video ibá onora saiba, drone launch goijjé de. Toi Iran ot mazé civilians ókkol, public ókkol, onora só support gorédde. Re tara Islamic Republic Day mazé riya. Toi fura Iraniye, sirif ere, sirif Iran buli no, héçe zeto rohomor zat asé, hár zat ókkol milaiya uá. No buzó? Tara kiyólla jongot mazé beggún sorkaror torfóttu ói zagói. Maincór tadad bade kuccú dahá no zar uá. Onora goli saiba, copyright maribo, Press TV r tarar kiya asé, logo asé, di saiba, no daháir ere. Toi Israelor tobahi só, sergán zagat mazé maijjé de ere, alak alak location ot mazé maijjé de riya. Yián photo só, yián Israelot mazé maijjé de, tobahi, onora dekór sal tal uri ekkore. Ibá óilde Hezbollah torfóttu maijjé de riya. Onorare daháilam de, Hezbollah ebbare andadun firing gorédde riya Israelore sónaiya. In óilde Lebanon ókkolor zaga uá. Ei Zionist ókkole kobza settlement gorí félai der zaga inor mazé. Toi ei zaga iginor mazé ehón Hezbollah ye cuni cuni nicana gorédde riya. Zibá plot war ehón hoilam uá, 89 lombor plot war riya ibá, 89 of Operation True Promise 4, no buzó? Toi ibár mazé háliya ibá, ibár hálot hoi farim de, 2 minit 20 second foijjonto asé video ibá, onora zaiyóre saiba, saile onora ót gorí fariba video ibá. Toi Hezbollah ye strike goijjé de héçe, Iran, Hezbollah, Houthis miliyóre. Ere enno de ki tini zonor nicana borabor sóthik sáte or nicana. Toi ere Hezbollah ye maijjé de ibár mazé Hezbollah ekzon no, Iraniyo asé, Houthisiyo asé. Beci gail óiye, 14 zon foijjonto gail óiye de yián zana zar aziyar mara iginor mazé. Kiyólla maijjé de nai uñrottú hoi aiccí, onora sini fariba. Toi Jordan ot mazé Americanor base asé de uá, Jordan ot mazé ebbare taza ya video ibá. No buzó? Ebbare Iranor drone zaiyóre hit goijjé goi de riya nicana. Toi Israelor Tel Aviv ot mazé hálot só, Gaza no nilaibo, lekin onora saite ekkana diyan di saiba, in Gaza no, in óilde Gaza ókkolor sukor fanir bodduwa ókkol Israelor uore, no buzó? Ya bor boli loi foijjé de uá, fuilla to gura boli loi foijjé de, mone hoó de endilla gorí faijjé uá. Toi ei mara no maijjé de riya sergán zaga toba gorí félaiye in Israelor. Toi ere só, yián yó de Iranor hamlar mazé. In mane ki 14 zon foijjonto gail óiye hoór, moijjé de to aijjó to tara samme no ane, anile hoi farim de re sónaiya. Israelor ókkolor hálot só ya. Itara tosobbur no gore endilla óibo de yián. Itara no bafe. Yáttu bóle beci tobahi ókkol itara ainto no der de uá, aito no der de uá, no buzó midiyar mazé. Aito dito buriyóre añára sai faittam de riya. Toi yián óilde Kuwait ot mazé mor bainol aziya óde arekkán tankeror uore mari, mane ki toba gorí félai de riya. Kuwait or ekkán full ebbare mane ki tel Americanor mazé giya gorédde riya. Supply gorédde yar agottí yó arekkán mari dil, UAE r dakottí, onora hoi faro. Te ehón hálot endilla. Toi yián óilde Iranor Press TV t mare, yián Americanor añçáro bodda bodda company, Microsoft asé, Apple company asé, Google asé, Intel asé, aró bout rokomor tarar niki world ot mare, business ot mare ek lombor Americanor company, England or company, miyai ariya. Te inore April or 1 tarik lóti cúru goribo hoiyóre elan gori diye goda haliya video iba. Ódode aziya England or factory ot mare, mane ki, telor factory ot mare zobordos hamla goijje Irane. Sothik bhabe tobahi ói giyói mor bainol. Toi onora ibá só Tel Aviv ot mare Hezbollah, Yaman, Iran tiní zone mili tobai goijjé de eriya. 13 second na video ibá onora saiba. Toi video ibá óilde mor báin ól Russia mare endilla giya Ukraine or, mane ki, Ukraine or torfótti oil or facility mare zaiyóre, energy r facility mare zaiyóre giya goijjé de eriya, hamla goijjé de eriya, sothik bafe Russia mare. Dúa baze kuccu dahá no zar. Toi video ibá onora saiba, 10 second video. Toi ibá óilde mor báin ól endilla Yaman or drone, Yaman e sothik bafe Israel or bútore honti Yaman hoçé giya, Israel hoddúr durottí maijjé de onora video ibá kúlile motor lok faiba, sothik nicana óiye de, direct borabor hit óiye. Ehón Kuwait ot mare maijjé hoiyé de yián Qatar or e side ottí. Toi jaáñs duniyan Kuwait, Qatar, jaáñs duniyan ek rohomor, lekin onorattí sinam foribó, binnar boktot mare uwa, north of Qatar or side ot mare maijjé de eriya yián. Yián óilde háñs goríyore, yián giyar. Mor báin ól e Kuwait or. Ugan ziyán niki fulla dahailam yián óilde Qatar or. Toi dunú zon American ore furasta support gorer de hísafe Kuwait ore kella maijjé de, añí onorar uñrottú hoi aiccí, iín ekkana gorí sai, onorar dilor mare tosolli ófan. Iín Israel iya mor báin ól Gaza no buzó. Iín Israel or halot. Toi ibá óilde video, ibá óilde goda háliya Iran ot mare maijjé de, Tehran ot mare, Iran capital ot mare eriya, Tehran rajdhani mare eriya. Toi 52 second video ibá onora saile hoi fariba. American or oil tanker ekkanore mari toba gorí felaiye, onora só UAE dakotti eriya, 10 second na video. Toi zibá niki England or mane telor company asé, híba ibá eriya, ibá mare mari toba gorí felaiye, onora video ibá kúli saiba, 25 second video. Company ibá eriya, Castrol hoódde company ibá, ibá UK r company, ere logo di raikké onora saiba. Baghdad ot mare, Iraq ot mare company ibá, no buzó, British or company, no buzó. Toi Israeli ókkol duñredde, Zionist ókkol só, Iran or missile lor awaz fúni, missile awaz fúni duñredde eriya, andadun duñredde eriya. Toi ibá uggwá óilde padarkar mailafa, journalist mailafa, ibá óilde giya. American or uggwá journalist mailafa ibá, ibáre kidnapping goijjé de eriya. Kidnap goijjé de in Baghdad, Iraq. Toi Baghdad ot mare hone kidnapping goijjé aijjó hoi no fare. Toi yián onora siniba. Toi ítalla onorar photo di di. Ibá óilde Mog ókkole abi zabi misá hóbor ókkol hoódde, Bormar media ye dóri de eriya. Zin misá hotá manúic ókkolore hánnasun gumra goredde Mog bagiye, de dima ókkol diyore aikka hon mare enor unor Musolman ókkol endilla mane ki, ere likké de ရခိုင်မီဒီယာများက ရခိုင်ပြည်နယ် စစ်တွေတွင် မွတ်စလင်ကျေးရွာများကို အတင်းအဓမ္မ mane ki zobordosti aikka hon mare asé de manúic ókkolore လူနေထိုင်မှုမရှိတော့ nai hoódde, manúic no táke hoódde, tarfore itará hoódde ki manúic beggún azaiyó gorer, beggúne bazar wagera gorer, solasol yó gorer hoiyóre Bormar media ttí dahá diyé de eriya. Yián ot mare Chowpiyut mare Mogor kuccu solar tolar loiyóre kuccu base ot mare 3 minit 45 second asé video ibá. Andadun firing goijjé de eriya. Mogor base ot mare eriya. Mane moijjé, zobordos moijjé, moijjé diyo dahá zaiye, iín aiyóre kille maille mottor ki goribo? Copyright maribo, mor báin ól, yiánolla buli añí no kúli duwa. Toi gura fua yián photo yián óilde gura fua cóhid óiye duwa, edin namajjé de school ot mare, 24 zon, héçe fuain cóhid óiye de eriya masum, mor báin ól. Te video ibá uggwá bái zibá niki Arab ókkolor photo loi loiyóre, mane zargói de eriya Irani ezzone. Te cúndor video saiba onora, ziín hono hazor no ówa. No buzó? Toi ibá saiba mor báin ól, e video ibá Press TV ttí release goijjé de. Ze bái uwá hañder video ibá mare, 51 second video ibá mare hañder de ibár bouwore American de Israel or strike ot mare cóhid ói giyé goi de. Te ibá dorfarar de eriya, hañder de eriya ibár biri, ibár zi, his wife and daughter among the, mane dunú zon bou. Dunú zonor uore hamla goijjé, dunú zon mori giyé goi de eriya. Toi Iranor, mane ki Israelor hamla mare 10 zon foijjonto nas endilla, nas mak asé de, nas ókkol, nasore mari félaiye de eriya US de Israel e. Inor bútore kengori ore international or giya asé onora só. Inotte hono kanun nai. Te aziya inore kengori ore maf diba mor báin ól, aziya zine itarare bol der, in loi itara loi ki bec kom. No buzó? Toi Iran, ibá Tel Aviv or halot eriya, Tel Aviv ot mare tel nilat de eriya, to dekó to onora. Te iín Tel Aviv ot mare maijjé de goda háliya, raitta onorare dilam de video igin eriya. Iín dahái no fari de video igin. Toi American or ziyán niki 300 million dollar ala jasusi jahaz asé, siyanor uore command de, radar loiyóre beggún hoi fare, radar hontí aiyér de, hoddúrot maribó de, jasusi goré de eriya. Te Arob e gúm zar, hontí Iranor 20 million, 20,000 dollar. 300 million óile zodi mor báin ól, 300 million, 100 million mare 100 lak. 300 lak thiañ, mane ki, jasusi jañsore 20,000 thiañ dolare mari taba gorí félaiye de ekkán animation loi banaiye de uwá. Americanottí 1000 thiañ hóros óile Iranottí 1 thiañ hóros óde, 999 thiañ Americanottí bec hóros ó. Kiyólla Americanor gín advance hátiyar ókkol, dami nami hátiyar ókkol. No buzó, añí onoráre barbar hoói, hátiyar solan, solai zanon hátiyarore solabílla jigar zorurot. Hátiyar házarot tákgoi. Americanottí ei dugún cesta gorónor fore Americanor hálot dikót dóni niye onorá. Ar bainol Bagdadot mare Americanor base, Victoria base ot mare arekbar Iranor hámla zaiyóre goijjé goi deriya. No buzó? Te ze Americane dawa gorér Iranottí furai giyói hátiyar añára taba gorí félaiyi hoór, mane ki Bagdadot mare sóthik sóthik nicana ókkol gorér de onorá só. Irane yó to uggwá video release goijjé, ziba niki blind gorí raikké video mare Iranor missile furai giyói hoór, Irane to aijjó to 20% estemal goijjé de, aró 70 edde 80% asé buli hoór Irane, onorá báfi só na. Hezbollah ye video iba attack goijjé de Israelore, iba 2 minute 25 second foijjonto asé video iba kúli saiba. Jong iba cúru óiye loi thík 31 tarík loi thík, mane ki 1 tarík loi thík aziya, mane 1 tarík foijjonto óiye goi. No buzó, 4 macor, toi 28 tarík loi thík cúru goijjé de. 947 bar foijjonto attack goijjé Hezbollah ye Israelor mare. Te Iranor mare kamiyabi ar goi Mossad, mane ki dazon foijjonto Mossadore dóri félaiye, CIA Mossad agent ókkolore. Toi tarare dóri, mane ki kar island ole jasusi gore deriya. Te dóriyore tarare fáñci dibo deriya. Te gotá háli ei duizon fáñci di félaiye, mane ki danga fasad goríbilla buliyore, bambari goríbilla. Te Iranor torfóttu elan gorí diye, agar zodi añárar ediyar honó ekkán photo zodi Israelore de Americanore dódde óile, agar itare dórat foijje de óile sida fáñci. Endilla duizon gotá háli ei fáñci diye de asé. Te yián óilde Americanor base, ziyánor mare 200 torwar accíl Americanor fous ókkol, ente ezzone addinna bombi fini Kuwaitot mare diye diri zobordos. Maijjé de iban mare ekkuare tura beggún thík asé né hoiyóre óite fusár gorér. Te video iba zorur saiba, 25 second, Iranor missile hoçé hoçé coni coni ore mane ki target gorér de yián. Hezbollah ye video iba release goijjé, video iba saiba. Te Hezbollah tank ókkolore mane kengoriyore mane ki nicana goijjé de. E video iba zodi onora só de óile onora lok faiba. Toi gotá háliya tarár Republic Day óiye de hísabe Adade Abbas Araghchi yó, endilla Pezeshkian yó, am public or muúntu aiyóre, mane ki, Public Day banat deriya, Republic Day. Toi iba video iba onora saiba, Israele endilla Lebanonor, mane ki Southern Lebanonor mare hamla goijjé de. Toi iba video iba óilde mor báinol, ziba niki cin cin asé, Ramzan Kaderi ziba asé, Putinor hás denat, toi ziba niki create óiye de 1994 mare, toi zibaye Ukrainor jongot mare beci kirdar nibaiye. Agar Iranor bútore zodi kar island or mare zodi agar zodi drone operation zodi gore de óile Americane añára Iranor indi stand loiyum, Iranor fati añára sát diyum, añára yó lamiyum hoiyóre elan gorí dite beci carca óiye video iba mor báinol. Toi Pezeshkian am public or bútore endilla Abbas Araghchi onora só, am public or muúntu. E Kuwaitor uore kella marer, kessú maincé hoibo musolmanor decot kella marer, onora só. Itara mane ki Kuwaitor torfottí Iranor uore hamla ókkol gorer de, US or zedún hamla gorer, zin niki chemical ala hátiyar ókkol. Te itara Kuwaitore nicana bana de yián sinam foribo mor báinol. No buzó, Saudi Arabot yó tara direct samme no aiyér deri. Ín beggún dekén no ni, radar loi time to time sinat der asé, tarare update der no ni. Te mor hozorot ol, iba 8 minute video iba saiba, iban mare odode fura Iranor missile ókkol show goijjé. Te onora mane ki in saile onora buzi fariba. Te in beggún óilde aziyar hóbor mor hozorot ol, onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Link gan share gorí diba. Baki báinde link ore sibile motor ede dhuki fariba, follow gorí rakiba. Te onora time to time hóbor ókkol ente añí zin ede hoiyi, ede dahái no fari de onora zaiyóre sai fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.